50 шықәса инарзынаԥшуа иахыҵуеит ари аицлабра, иара ашкол аҵара шықәса анхацдырклак аԥхьатәи амза иақәшәоит, сынтәа иалахәын 15 школ рҟынтәи аҵаҩцәа. Первый этап. Вы будете передавать эстафетные палочки друг другу. Понятно? Главное не потерять палочку и принести на финиш первыми. Та команда, которая первыми закончит эстафету, будет награждена кубками, медалями и грамотами. Иааидкылан ашкол хәыҷқәа 200-ҩык инарзынаԥшуа иалахәын, агәыԥқәа 15 џьара еихшан, актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аицлабраҿ рхы аадырԥшуан. Есышықәса уажәы ааны, есқьынгьы имҩаԥаҳгоит ашкол хәыҷқәа рыбжьара абас еиԥш иҟоу аестафета. Ари гәаҳәарыла ирыдыркылоит ахәыҷқәа, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп, ныҳәак еиԥш абас имҩаԥаҳгоит. Ара иалахәуп ашколқәа зегьы. Ари даараӡа аинтерес зҵоуп, ари раԥхьатәи ҳшаҿа, абаҩрҵәыра аганахьала имҩаԥаҳго аицлабратә хәмарроуп. Иахьа зхы алазырхәыз ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, раԥхьаҟа еиҭа еиуеиԥшым аицлабратә хәмаррақәа рзыԥшуп, ақәҿиарақәа рыманы, агәабзиара рыманы, зегь рыла аманшәалара Анцәа ириҭааит. Агәыԥқәа досу рҭыԥқәа аанкылан игылон, аԥхьа актәи акласс ихацдыркуан аицлабра, ԥшь-гәыԥк ирыбжьан 80 метра, анаҩстәиқәа зегьы 100 метрак. Третья первая. Третья первая идёт. Вторая десятка идёт. Диана! Это третья. Третья первая. Вторая десятка. О, четвёрка это, четвёрка. Десятка третья. Вот это какая? Аицлабраҟны актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз ашколқәа арбанқәоу ҳәан, ашкол хәыҷқәа алхны иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа, аспорт абзиабара шхымԥадатәиу, уи аус ишацҵалатәу азеиӷьашьарақәа рҟны ирзеиҭаҳәан. Третье место заняла команда школы номер 5. Команда, выйти на награждение. Второе место заняла команда школы номер 4. Поздравляем! Выходите сюда. И первое место заняла команда школы номер 3. Выходим. Вот сюда становитесь. Становитесь все. Лицом сюда, лицом повернитесь. Стоим, стоим. Давайте. Давно третья школа не выигрывала эту эстафету. Капитан, на награждение. Давай, Булдакова, звезда наша. Так, грамоты подпишут. Ученица третьей школы, городской третьей школы имени Юрия Николаевича Воронова, 11-й класс. У нас наши учителя самые лучшие. И наши уроки физкультуры проходят отлично, очень весело. Взаимоотношения между учителями и учениками самое лучшее. Да, мы готовились, все постарались очень хорошо. Наши первоклашки тоже постарались. Благодаря им мы заняли первое место. Мы рады, мы очень рады, мы безумно рады нашей победе. И каждый постарался в этой своё место занять. Аспорт аԥсҭазаараҟны ҭыԥ ҷыда ааннакылоит, хаҭала изызҳауа абиԥарам ахашьахала агәабзиарала иӷәӷәан рааӡараҟны. Ҳаԥхьаҟа арҭ аспорт хырхарҭақәа еиҳагь рымҽхак дырҭбаалоит. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.